Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Angie. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilingad nak itinagan nga Angie. Nangato ti saad ko iti kumpanya apag trabahwak. Adu ti mangibagbaga nga daamin ng kanyak kat awanen ti sapulak pay iti biyag. Buano papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Angie. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Okay, guys! Announcing the arrival of our batch president, Miss Angie! Welcome! Iti dahito a batch reunion tayo! Kalpasan iti manu atawan asaan tayo apa nagkikita. Adto'y tayo ita! So let's enjoy the night! Thank you. Agyaman na kada kayo iti talat nga impaayo kanya. Uy, no? Napintas lata ni Anggian niya. Kinunampoy. Nakita matjelugan na di tarwar. Brand new. Uy, umasidegan dito ayanta. Hello, Angie. Kumusta kayo? Ay na, sikati kumustaan mi. Tani, uy, super successful ka ni tibiyag mo eh. Congrats, Angge. Lani, sika ka din dayta? Wan, siyak da ito ay. Apay? Ay na, uray siya nga ron. Nakiktutak ang nakakita kan kuwan na. Uy, no, nagdoktor tinagbaliwan na. Nalukmay, gini high school tayo. Anong kita mita? Ay no, super slim kan sexy. Lani, saan ka kadipay ang married? Anya asaan? Talo na giti anak ko. Baby pa lang, jaburidag. Oh, and look at you! Nasingpat ngamin nila kay ko. Dayta, ti ada baby na? Rabiin, nga makijam-jaming pa lang kada tayo. Pinagawir ko nila kay ko. Man ti kasta nga asawa ita apanawan. Kahit si kamat ni Angie, kumusta amat ang married life mo? Nilakay mo, anyamat nga ti work na. Next question, please. Lani, anyamat ti trabaho nilakay mo? Driver, ijay appliance center. Para deliver pa yan Ay, i-announce mo dito yung reunion tayo. Para kay dagi ti mayat ag gumatang iti appliances da. Ay, one man nga ron. Libre nga announcement da ito yan, anya. Barang may santo ni Angie nga agorder. Wana, apay kit din, asaan? Ay, kunak no along the highway ti balay dalani. Ang dapay matlagay ang pagnaan sakbay ang makadanon ni Jay balay da. Wen nga rod, kuna namot asaan ang mabalinti four wheels? Sana bali Tanasing patmat nila kay na ako nana. Sa bagay matkit di, inururay nan sa nila ni Ijay Junction. Ahon gayam. Planuntan noon yan tumanan ti sumarunong activity tayo nga agkakabatch. Wen, iso nga ro na makaamukan nga garamin iti group chat tayo. Ala, mangrugiak nga ro din ang mangiad iti account dagiti kabatch tayo. Okay. Sa dinujay ko nam nga apartment mo? Sige laeng, adayo pay. Angie, na-search ko na ito'y account ni Lani. Uy, na ito'y gayang family picture da nga agpapamilya ti profile pic na. Nasayaat mat, no nabiro kam ti account na? Uy, isumat lagayam a blooming lata ni Lani. Uray no talo ti anak na. Kita am ti lang ti asawa na. Ay nay, guwapo si ka. Swerte na Guwapo. Ken, nagagat pa
na curious. Kita akman pa'y dagiti daduma pigs da nga agpapamilya. Apay nga itakalaan. Agparbangon na na. Awan bibiyang mo. Damdamagak laang mat. Agpatpat nagkamanan di tasangwanan ti computer mo. Makapauma. Ungat ka lang ungat. Buisit. Jakla ko man nagaw awid. Anya ay ti basol ko kan ka. Takanayon anapodo ti ulong kanyak. Arig mo pa'y baldado. Anya ti kayat mong aramidak. Ulit-ulitak nga ibagakan ka. Agbiro ka iti trabahom. Agnanayon latan asyak ti mangbibiyag iti daytoy a pamilya. Agpanunot ka mat ah. Tulungan nakmat. Mami, nauma ako ni ti asawak. Kas dyan nalatan. Saan na akayat ti rumwar? Saanan akas iti sigod? An-anusam ka di. Adda pagpatinggaan ti amin, mami. Diyak pa yan mapilit nga agdigos. Naskan nga awatem, tinapasamakan ko na. Kalpasan ang naikat iti trabaho na idi. Namin anon nga imbagakan ko na dayta. Ang kasla saan nakadengdenggan. Oh, Ni Wayne daytoy umawawag. Hello? Apay asaan ka ang nagawid idirabi, ha? Naturog ka man ng ditabalay ti barkadam? Ha? Agtal na ka! Siyak ti denggam, Wayne! Hello? Hello? Awan manan. Awanan, mami. Saan da kun adengdenggan dagiti anak ko? anya ka din ti mapaspasamak iti dayta nga apok. 16 pa lang titawan na. Nga maibarbarkadan. Kat ni manang na. Diyak mo, no sa dinumatan ti ayan na. Kalpasan na si Murat iti boyfriend na. Ay, oo na yan, anak ko. Nagkas ang beton tinagbanagan ti pamilyam. Diyak amon no anya ti rumbang nga aramida, mami. Nabasak ti chat mo kanya kay di rabi Kat itatay nawis na ngagkita ta dito yung restaurant. Ala, pagtungtungan tandang iti planum asumarunong activity tayo nga agkakabatch. When, iso nga ruwad nga inayaban ka. Among batch? Mayat no agpa-feeding tayo Madamdamata na pagtungtungan day na. Amom ka din nagordera kita appliances. Si kapay mat ngamin ado ti kwartana. Katamom, jay asawan ni Lani ti mangi-deliver iti in-order ko. Uy, talaga pinaypaysum tinagorder True? Curious aklaan. No anya tilanga, jay asawan ni Lani. Anya? Rumwar ka, nagkiting day ta shorts mo. Adda ka manen aman nakibiyang? Amom maten nga ado ti kaaruba tayo analaing asumao. Isuot ko, tikayat ko nga isuot. Agulimak ka dita. Ada tao. Sige, siya kung timapan mang kita. Hello? Good morning, ma'am. Sakti o may mga delivery di order mo alam saan. Awan. Sige. At ito resibo na. Kung naskan nga pirma ka dito, ma'am. Oh, sure. Sige. Sige. Inakon bagkaton di order mo, ma'am. Oh, sige. Agyaman nag. Anya tinagan mo? Ada dito, ma'am. Nakasurat. Arnel tinagan mo. One, ma'am. Sikat yung asawa ni Lani? One, ma'am. Kasano nga moyo? Kabatch ko ni Lani. Kaano lang, idi naadaan kami iti reunion. Kasta ka di. One. Inistorya na kanyak dahil reunion nyo. Sige, ma'am.
Inakon ni bagkat di order mo. Arnel? Ato ti resibo. Napirmaak mo ten? Agyaman ma'am. Pangaldawan. Anya ti kayat mo? Saanan, ma'am? Adem pabalon kanyak nila ni iji opisina. Uray kape. Wano, agjus kala ko ma. Saanan, ma'am? Kasapulan dak iji opisina. Naggagat kalakit din aya. Awan ka diti lunch break yo? No di mo kayat ti agmerienda. Awatam nga ro dayto eh. Nay, apay nito 1,000, ma'am. Tangdan mo ang nag-deliver kan nagbagkat. Amo ka nadagsan ti in-order ko. Saan, ma'am? Opisina ti mang susweldo kanyak? Alakit din. Awatam mo. Pasat ti panagyaman ko kan kadayto eh. Ma'am? Ipagpagapumlaangan kanila ni akabatch ko. Ala na, awatam mo. Sige man langan. Arnel, mabalin nga alaan ti cellphone number mo? Kwa ngamin, kayat ko man ti agordar. Adda dito iti cellphone number ti opisina, ma'am. Ko nga. Ti cellphone number mo, ti kayat ko. Ha? Isupay a komisyon mo. Di ka madanagan. Ado, ti gagayam ko ang mabalin ko nga i-refer kan ka. Kat mismo, asika ti pagordaran da. Anong dito lamisaan nga in-order mo? Ado mo ti lamisaan dito'y balay Kumartak ti pinagbayad ko iti dayta. Damdamagak laang. Diyak kayat nga agdamag-damag ka kanyak. Amin abanag dito'y balay, siyak tinang pondar. Ala, wanan. Uston, saan ka nga agungat? Awan sir-sirbim talaga. Saan ka din nga agungat pa'y kanyak? Makaparurod ka ngamin. Kabarbarbas ka. Kasta una yan tilokmag mo. No mabalin, di kan kayat amakita. Sige, ag-computer ka manan. Taday talaang ti ammom nga aramidan. Day talaagay ayam ti ammom. Awanan ti sir-sirbik nga agbibig. Talaga mo't nga awan. Panawan na kon. Saan ka amadanagan? Panawan ka talaga. Oh. Makapauma ka. Bakit? Pinaturo ko ni baby. Nasayat mo, tanabanugak unay ang naglinis dito'y balay lakay. Amok neta. Sika ngamin. Hindi mo kaya tiagin na nga. Aywan gayam, ada umawawag iti cellphone mo. Sinong batam ko man Apay kumasong batak nga ikat cellphone mo, mat. Ato iti cellphone mo. Sino nga tatimawag kanyak? Inted mo ka diti number mo kadag iti customer yo? Pilpilik lang ti pangpangtadak. Diyan number ti kumpanya tititid ko. Umawawag manan. Mala, ang kasungbatan ni Jarwar maturog akon. Wakaturturog akon. Awan, sige nga ron. Hello, Arnel? Sino na ito Nalipatan na kon? Nagbiit ka matan ang makalipat? Ni Angie dayto ay. Angie? Tingay kabatch nila ni. Hello, ma'am. Okay nga mawag ka katrabiin. Kaya't ko laang tiyada kasarsarita na. Di ka madanagan. Agorder hakmanan iti appliances. Nabartag kan samat, ma'am Angie. Di nakman awagan iti ma'am. Nakainumak laang basit. Sana ka nabartag? Rabi nga minan. Anya nga ta, no agkita ta. Tapno maiditalyag kan ka ti sumaruno. Akayat ko agatangan nga appliances.
Arnel, agyaman nagtapinatgam tikit daw ko nga kita ta. Sa anak ngagbayag, dapat trabaho kita. Oh, relax. Saan ka mo't ngan anuan? Nakasirseryoso ka mo't launay. Agwardar ka, no anya ti kayat mo, Kayat mo apirgen ti pamilya kanya. Anya? Amom apamilyado akon. Ken kabats mo ni misis ko. Sa anak nga ipadpada ka nagiti dadduman ita. Arnel, agtugaw ka. Agpalawagak. Sardengan akon nga awag-awagan. Napatig kanya ti pamilya. Arnel? Agsubli ka! Arnel! Kayat mo asawan. Sana na matuloy di feeding program ti batch tayo. Agikatakon, kas president yo. Tapay, anyamat tinapasamak. Saan ko a-deserve ti agbalin a president? Ha? Ay, kalaat mo't ang nagbaliw dahi ta panunot mo? Wen, gaputa kayat ko nga ikan iti oras kan atensyon ti pamilyak. Apay ka di. Ada ka di problema? Saan mo lang amin nga ammo ti pudno ang mapaspasamak iti pamilyak? O sige. No day tati desisyon mo. Keep in touch kalata kada kami, ah? Mariribu ka nak unay ita, Mr. Lonely. Noan niya tirumbang nga aramidek. Tuy pagayam mo, Angie. Agyaman nak pagayam Angie, iti da ito apakasaritaam. Ala, urnusam ti pamilyam. Ket di ka kumaagaramid, iti sabalipay, apagparikutam, iti udi na. Agsarita kayo iti naimpuswan, apan agsarita iti asawam, ket baliwan yo ti mangrugi, iti pamilyayo. Ken tapno mailintagyo ti dalan, dagiti anak yo. Ket saanda, nga agturong, iti pannakadadael. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Angie. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ganiti mat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.